Azul fell-awen, ɛelxir fell-awen, bonjour tout le monde, j'espère ad tilim akk bien. Aujourd'hui, ad prépariɣ la tarte aux pommes. Regarde, ack-itt, ay atma yessetma, ili taxfifant, le goût c'est magnifique. Ḥwaǧeɣ xemsa tetteffaḥin, tiflut n ddhan, tiflut n sskeṛ. Après, ad mélange, yezmer kupiɣ-t akk ciṭaḥ ciṭaḥ, puziɣ di la poêle électrique, xedmeɣ-as ddhan. Après, rnuɣ sskeṛ, snat tfelwin n sskeṛ. Ad t-mélangiɣ bien. Regarde, sskeṛ-nni ad ikcem akk di la pomme-nni, c'est bien. Après, timest, 5, 6, parce que c'est pas le gaz, trisiti. Rriɣ-as tiflut la cannelle, lqerfa. Après, ad t-mélangiɣ. Ilaq ad yettewwa ara mliḥ, ad ifessi neɣ ad iqqim akken bien. Ad yili kan akken ila yewwa, ad t-ḥerkeɣ. Tura yewwa dayen, ad t-id-kkseɣ ɣef tmest, ad t-puziɣ quelque part ad yismiḍ. Tura ad ɛeddiɣ à la recette. Le cake, la mouna, le pomme, xemsa tmellalin, lavi-tent. Ttilint d tisemmaḍin u ttilint ḥmant, moyenne température la cuisine. Ad rẓeɣ xemsa tmellalin s leɛqel. Après, ad t-mélangiɣ s le batteur électrique. Sucre, lkas n sskeṛ, pas plus, parce que ad tili ḥelwa, c'est pas bien sucre. Mélange. Après, lkas n zzit, yeččaččar ara mliḥ. Un verre et demi akka, l'huile sangon, l'huile tournesol. Mélange bien. Akken zzit-nni ad tekcem akk zdaxel, pwinat n tmellalin, sskeṛ, zzit. Tili bien, akken ad tili léger, xfifet. Après, le batteur électrique stop, dayen. Tura, lkas lfarina. Ad t-ssifeɣ. Tapakit giɣ-s la levure chimique. Tapakit, pas plus. Ad tt-mélangiɣ avec la farine. Ad tt-ssifeɣ akked lfarina akken ad tili xfifet. Ur txeddem ara zdaxel lfarina weḥd-s, iɣes weḥd-s. Mélange les deux. Sif-itt, il faut, c'est très important, il faut sif-itt. Quelque chose zdaxel, subḥan Allah. Après, mélanger-itt avec un fouet bien, bien. Après, ad rnuɣ nnefs n lkas, nnefs n lkas lfarina, ur yettčaččar ara, nnefs, à moitié et demi la farine. Akken ad tili xfifet bien. Mélange encore. Encore. Ad terreḍ ad tḥerkeḍ bien akken ad tili léger, il n'a pas de, ad tili lfarina akka ccɣel ikeɛlulen zdaxel, non, ilaq ad tili liquide, ad tili bien. Tura ad smireɣ la pomme-nni ar daxel, ad smireɣ tteffaḥ-nni yewwan akken d asemmaḍ, ad smireɣ ar daxel la pâte-agi. Mi smireɣ ar daxel la pâte-agi, ad t-mélangiɣ, tteffaḥ ur tettum ad yili d asemmaḍ, ur txeddmet ara yeḥma, ma yella txedmet ar daxel yeḥma ad texṣer. Ad yili semmeḍ, froid, ad t-mélangiḍ ar daxel usaladi-nni bien, la pomme-nni ad tekcem la pâte di la pomme. Regarde, rfed sers, rfed sers. Comme ça. Encore deux fois, trois fois, pas plus. Ad twalim tteffaḥ-nni yekcem irkelli deg-s di la pâte-nni. Aha. Regarde tura ay atma. Le cake à la pomme, il est léger, il est bien, xfifet, bninet, ẓidet. Bon appétit à tout le monde. Salam.